Республика правительствин иртнӗ ларӑвӗнче ҫивӗч ыйтусенчен пӗри Шупашкарти 14-мӗш микрорайонта пая кӗрсе хваттер туянакансем пирки пулчӗ. Вӑл УСТРА тата премиум инжиниринг строительство организацийӗсен хушшинчи хирӗҫтӑрупа ҫыхӑннӑ. 14-мӗш микрорайонти 30-мӗш позици хваттер хуҫисен 2015-мӗш ҫулӑн вӗҫӗнче пурӑнма куҫмалла пулнӑ. Анчах та строительство организацийӗсем хушшинче тавлашу ҫуралнӑран ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеймен. УСТРА организаци микрорайонӑн тӗп застройщикӗ шутланнӑ пулин те ҫуртӑн тепӗр пайне премиум инженери компание подрядчик пулма чӗннӗ. Вӑл вара пулас хваттерсене ҫынсене сутнӑ, ҫурта ҫӗклесе пӗтермен. Пӗтӗмӗшле 65 миллион тенкӗ яхӑн пуҫтарса илнӗ. Халӗ икӗ компани хушшинче пысӑк тавлашу пырать. Ыйтӑва судра тишкереҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев яваплӑ тытӑмсене ҫак икӗ предприяти ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесе хаклама, шар курнӑ ҫынсен шӑпине татса памалла терӗ. Ҫынсене хваттерпе тивӗҫтермелле е укҫине каялла тавӑрса памалла. Республикӑри шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин лару-тӑрӑва ҫирӗп тишкерме шантарчӗ. Икӗ предприяти ертӳҫине те ӗҫлӗ тӗл пулӑва чӗнчӗ.